Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranên Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêvanê nê bernameyê mi birêz nuştox Îrfan Akdağ o. Îrfan Akdağ, ti xêr amê, sarê çimû ser amê. Mamoste merheba, xêr mîyan de bi. Belê. Belê temaşekerdoxê erciyayê, ma ewro romanê Îrfan Akdağ Remayîş ser o galgal kenê, sohbet kenê. Îrfan cuwa verê zî ma pîya çend program viraştibî. Dewê Depî Sarcan ra yo. Ey tabî unîversîte teber ra wendo. Cuwa pey çend serr kar û barê televîzyonan kerdo. O zanîngê Çewlîg de beşê Zazakî de lîsanso berz viraşto. Cuwa ver bi namê Ti Tewrê Payîza Şîya yew roman nuştibî, ma a roman ser o zî sohbet kerdibi. Nika newe romanê yî ya Remayîş vejîyaya. Ma ewro romana Remayîş ser o sohbet kenî. Îrfan, kerem ke ti se vanê wazenê verê yew parçe biwanê na roman ra. O cuwa pey zî ma yenê temayê roman ser û tay persê min ê taybetî estî, ez pers kena, ma ser o sohbet kenî. Ombazê mi kî nika mi goşdarî kenê, ma goşdarî kenê, seyr kenê. Ez hemin rî tîya ra silamanê xo yê germinan şawena. Binê vengê mi de yew program esta, nêweşî esta. Wan ke ra yew parçe biwan. Belê. Roman ra. Eke veng mi yeno baş yeno, ama mamoste? Nika yeno, ben nika yeno, belê. Dîk rewna warzîyeybî. Mîyanê dewi de û kişta layî de valerî dergî xuşxuş kerdênî. Naxirê dewi kewtîbî cêr û şînî merga paxanî. Garanî diwarê yê dewî na mergi de bî. Sipî erdişê dew, Seyda Şemseddînî camîya dewi de nimajê sêr sibayî ra pey binêkî Quran wendibi û dima gozerî kî çend aşmî verê cû baxçeyê camî de ronîyeybî, înan pey baqir ra viraştîyo mêsîna awe dayênî. Maya Arîfî sarayê paşeyî verê berê xo geze kerdênî. Keynayê dewî cilan weçînayênî. Hesenî semedê taşterî moneya xo hedre kerdênî. Ewro zî şîyênî cit. Arîfî verê berî de nan û awe kerdibi têman, dima kerdibi zerreyê yew qab, berd kerd çalonî kutikê xo. Lajê ci Yadînî yo heştserre, lingarwayî vecîyabi teber û pîyê xo dima bermayênî. Qasimî kincanê xo girewtênî pera. Maya ci Hewesî holigê banî de hema newe adir vistibi ta û semedê pewtişê nanê tok nabi adir sera. Dew rew ra pay de bî. Zaf nîşi hetê Palî ra, verrojê Kasonî ra nîzdîyê yew boligê esker cor ra asayî. Kef ra ameyî war, layê Valerekî vîyertî û kewtî dewî. Sifte asparî kewtî dewî, dima eskerî bînî. Înan ra çar tenî weniştibî astoran û eskerî bînî zî pay ra ameyînî. Vernîya înan de asparê bibî, dina asparî zî kişta bolik ra şîyînî. Zimbildergî bî û tifingê xo eştibî hermayanê xo ya. Xançerê înan zî yîn ser de bî. Çizmeyê xo kerdibî zengûyê astarona û şapikanê xo pê qeyişê qalinan kerdibî pît. Ke eskerê asay, zanayê mayan şikîyay. Xortî kamî keyan estî, bîlheseyê keyî tersayênî. Mayanê xortan paştîya xo dayenê desenî banan ra û ameyîşê eskeran temaşe kerdinî. Hemî kes kureyê xo verada û ewnîyanî o heta. Tayenî zî vecîyaybî leweyê banan, sarayê pasê gezi verada û xo zerr ra va, "Xeyr a, qoxê axan zî çin o. Çi kurê nê eskeron dewê ma de esto? Nîyo padîşah ferman veto." Kamî xeber eşnawit xo eşt teber. Çewî qisey nikerdinî û onîyeynî eskeran a. Hetê Palî di kewo ter verîn keyê Elê Zêmûnan bi. Nîzdîyê layê dewi di mendinî. Di asparî raşt ra şî uca. Yew esker astora xo ra ame war û da çengelê berî rê. Elê Zêmûnanî vecîya teber. Esker selam da û selam da ci û keyê malayê dewî persa. Dewijî bînî nizanayê nî hê çi qisey kenî. Dima hefsarê astorê xo ra tepişt û cêr ra kewt mîyanê dewî. Eskeran ra pey Elê Zêmûnanî qilayê xo eşt erd, serê herra serdin de ronişt. Sareyê xo girewt binateyê destanê xo ya. Extîyar bi. Hesirê êdişê ya sipî erd kerd hît. Dewican ca de fam kerd kî ameyîşê eskeran xebera xeyr nîya. Eskerî şî camî û selam dayî Seyda Şemseddînî. Fermandarê eskeran qal zaf derg nîkerd. Mala, ma tewrê wurisan kewtî herb. Padîşahê ma Sultan Abdulmecîdî ferman veto. Ma pey emirê Walîyê Harputî Umer Paşayî semedê herb dewanê eşîretê Sîyonî ra xorton top kenî. Tewrê ma bî, ma keyan geyrenî û xortî kî nişî esker, ma genî û xo ya benî. Mamosta, vana ke hay bes. Erê, belê, zaf spas kena. Nika namê romanê Îrfan Akdag Remayîş o. Na roman çend kurdî Ez nika veng şima nîgna mamoste, veng şima nîyen mi? Veng mi, eger veng mi problem bib, teknîk vûn, ez texmîn ken problem çin o, ti bûn hêt xwu ra. Ez bi kilmkî roman bidî naskerden. Veng nîno tu? Veng nîno tu se teknîk ra wazên, ti bûn yanî, hêt veng tu hol yen. Veng şima weş ameyne, ma nika vengê şima nîyeno. Belê, ez teknîk ra pers ki problem çi yo? Nike birêna bi hol, ama zaf giran yeno ya. Teknîk vûn veng tu yeno, belkî tu het yo problem esto. Ti, ez binê roman dana naskerden, o cuwa pê hêna qal dana to, ti o wext, yanî, qal bikirî. Tamam. Belê, romana Remayîş temayay bi kilmkî wina ya, wext Osmanîyûn de Sîwan ra çend kurdî şinî herbî Osmanîyan û Kirim, û uca de tayê mirenî, tayê esîr yenî girotiş. Nê kî esîr yenî girotiş, Roslovs de, yanî nizdî bajarê wîlayetê Smolonskî Roslovs de esîr manenê yo mudet. Û îta de Peter Lerch, ziwanzanî Rus Peter Lerch şino inî kurdan de qisey keno. Îta de ziwanî kurdî ser xebat keno. Xwu tarîx de ra verîn zazakî, kirdkî test hetî Peter Lerch ra ameyî nuştiş. Peter Lerch zî na Roslow de hîrê heb sîwanincan de qisey kerdo. Înan ra materyal giroto, bacê o materyal serê xebitîyayo û zazakî nuşta. Romanê Îrfan de behsê nayî zî bena tabî. Û cuwa pê enî sîwonic o û tayê yona yo yüzbaşî, yona yo kurd uca ra remenî û yenî hêna resenî dewê xwu. Nika persê min a verîn, ti na tema vîjnayîş ça ra amê tu vîr, sinî tu, yanî tu çi tu motîve kerd, tu na tema winayîn vîjna? Sek şima hela bîn behs ci kerd mamoste. Mi na îlhamê na romanî mi Peter Lerch ra mi guret. Şima zî zanî, zazakî nuşto tewr verînê yî yo. Xora şima hela bîn behs kerd. Mi ja ra yo îlham guret û dima xwu heyal de yo kurgu nuşt. Mi nameyê dew, ca, mintiqa, mi xeylek ez ser cigêreya. Dima o wext derexê o dem de herbê Qirmî de ez mi xeylek makaleyê wend. Û xatiratê komandayan, wextê Ey, yanî, ja sinî herb kerdî, çara esker top kerdî, mi xeylek evraq zî wendî ez xêr, xeylek gêrîyaya ama, yanî îlhamê mi nuşteyê Peter Lerch bi. Mi jê ra îlham guret. Yanî, xwîr, tabî ti zanî, yanî mi a xebatê Peter Lerch sey kitab amade kerd, bi nameyê xebatê Peter Lerchê Kurdolojî, ma sey yew kitab iz yanî neşir kerd. O, tabî şima esto. Tu wend tabî. Ti, yanî na min dewê Sîwan ya min kitabê Peter Lerch de yo qismîn vîyerîn, bi ay serkote, ti na mintiqa ser o sinî yo xebat kerd, namê dewûn, mesela tu dayo uca, ti nam coğrafya ra behs kenî, ti sinî yo xebat kerd mintiqay Sîwan ser o? Ez coğrafya ser o zaf xebitîya mamoste, yanî çiqas mi dest ra ame. Xora ez şîya ja, ew coğrafya ez binê gêreya, la ez dewin yew bi yew nêgera, yew îmkanê mi çinîya bi. Sifte ez onîya xerîteyon ra, o wext uca bestê kam ci ez onîya uca ra. Dima mi nameyê dewon yew bi yew zazakî ca kerd, ez menda pa, çiqas şinasî mi êst ez eyn ra perseya. O dima tezê berzê kî derheqê o mintiqa de nusîyay, mi nî tezî, mi pêro gurêt, mi wênd, ez onîya yin ra. Bîlhesse Zanîngehê Çolîgî de derheqê o mintiqa de tey xebatî bibî. Ez ên ser zaf gurîyeya, onîya tera. O dima pê binêz mi teknolojî şuxulna, yanî Google Earth mi xeylek şuxulna, ez onîya kam dewa ça de mendena, sinî yo coğrafyo de ya, nêzdîyê yin yewbînan ra sinî yo, ez xeylek ser xebitîya, gurîyeya, mi xwu sere de yew xarîta zî vet. Tabî, yanî, wexto kî roman vîyerena, ney ra xeylek, xeylek verî de yo. O semed ra o çax nameyê dewon nika sinîn, o çax sinîn, binê zî kurgu viraşt. Yanî nameyê cayan, mintiqayan. La çiqas mi dest ra ame, ez nameyê mintiqa, ey kî nameyê orîjînalî êsî mi ey şuxulney. Yanî ziwanê ma de zazakî de çi nameyê vîyerîn, mi ey nameyê şuxulney. Yanî pêro tewrê nî xebatan mi yew kurgu semedê coğrafya viraşt û ca da ci kitabî de. Belê, ti va ez a mintiqa ser xebitîyaya, nika halê hazir id, rê Sîwon nameyay tirkî Servî ez texmîn ken. Ê. Belê. Nika uca çend dew estî, o şar uca, ez zana tebera, yanî zaf Sîwonij estî. Zaf bar kerdo, şî teber, Xarpêt de estî, Çewlîg de estî, Adana de estî, her ca de estî. Yanî vengê şima zaf tay yeno mamoste, çiqas mi ra meza wazena goşdarê bikî. Belê. Mi va mintiqay Sîwon nika çi rewş de ya? Yanî çend dew estî, texmînen çiqas însan uca de cuyeno, sinî îdare kenî? Yanî mamoste ez nika ez cuwa ra nîya, ez coka zaf niwazena malumatê xeletî bidî. La ez vana qey 32 heb dewî ci estî nika. Ew çax mi 60 heb dew mi tespît kerdî. Yanî wexto kî roman vîyerena uca de, o ew çaxan a mintiqa besteyê Palo bî. Ew çax yew eskergeyê Osmanîyan uca de bi. Ew çax mintiqa besteyê Palo bî, o tay mintiqa zî besteyê, ez vana qey, Diyarbekirî bî. O, yanî wexto kî vîyereno roman de mi ew wexton çî guret. Yanî mi goreyê wexton nuşt, ama nika, yanî wextonê ma de çend însan esto, çend dew esto, ê zî tam nîzana yanî. Ez niwazena xelet malumat bidî şima. Belê, çi, zaten embazan komentarî ardî ekran, embaz ma Orhan Kaya, ez her wext vuna, ma rê sey yo çi yo, yanî sey yo çime yo, o Çolîgî, Çolîg, Pali, na mintiqa zaf hol nas keno. Orhan vuno nika 38 heb dewê Sîwon estî. O resmî niha navê, namê nahîye yo, ez namê nahîye Servî yo niha. Tabî o kitab Peter Lerch de, tezanê Hesên de roportaj, Hesên de bi namê Hesên de qiseykerdiş yo roportaj esto. Peter Lerch awat, yanî Hesên ra perseno. Hesen awat namê tek tek dewon vano. Tabî ti zanî yanî uca de, Xora mi ca ra zî namê dewan mi ca ra zî çî guret. Aynen sey şima mamoste. Belê, kitabo, yanî romano tarîhî nuştiş yi zaf zehmet o. Yanî biney problematîk o. Çira problematîk o? Ti nika agahdarîya raşteraşt bidî, ti namê, yanî kesan, namê dewan, namê fîguranê roman tehqîqî bidî, binê beno sey tarîx. O ge-ge ti wextiko agahîya raşt medî, na rê yenê rexnekerdiş, yenê rexnekerdiş. Yanî mi êr yew embaz ra persaya, ti zanê Newzat Anuk zanîngê Mûş de xebitîyeno, nika o romananê zazakî ser doktora virazeno, xebatê doktora keno. Ewro ez tira persaya, mi va ti namê raştun, yanî vacî se beno, ti namê, ti xwu naman panî se beno, va ti nameyanê raştan vacî bena klasîk roman, va ti nameyanê ti xwu panî bena postmodern roman. Yanî ina mesela ti sinê ewnîyên ina mesela ra yanî. Yanî mamosta, mi sualê şima tam fehm nêkerd. Mi va yanî ti mesela romana tarîhî dî, ti agahdarîya raşteraşt bidî, beno sey yew kitabî tarîh. Ti xwu binê agahdarîya, ti xwu binê panî xwu ra, xwu het ra binê zêde bikî, na rê beno ki tay vanî îta na xelet a, wina nîya falan. Yanî na mesela roman di sinî merdim hal bikiro. Mi fam kerd. Şimdi mamoste, xora tarîfê roman bîlhesse zaf zelal o. Yanî roman çi vajenî, vono ki yanî çîyê ki cuyê însanî de benî ya zî eşkenî bibînî pêroyî hususê romanî. O semed ra mi gore wexto ki romannuştox ek romanê tarîxî waşt biwazo, mecbur nîyo ki hemî çi sey tarîx binuso. O wext raşta na kitab bena sey yew tarîxê romanî yanî. Yew nuştox eg wazen roman binuso ya da romana tarîxî binuso, mi gore xwu zerr ra, xwu mezg ra tay çend deko ki roman bena biko rind, bena biko, yanî hetê wendişa bine biko rind, biko weş. O semed ra xwura mi ser ra zî vat, yanî ez yew tarîxşinas nîya, mi malimey tarîxî wenda raşt a, ez yanî qeydeyê tarîxî zana, labelê yanî na kitab nuştiş de nîyetê mi yew tarîx nuştiş nîyo. Teyna mi yew îlham guret la ey bîn çî ki vîyerînî pêro, yanî neredeyse pêro, zafî ra pêro mi xwu mezg ra, xwu hayal ra viraşt kêr kitab. Yanî mi gore raşt ino yo. Belê. Ti wazê ma rê ke yew parçe biwano roman ra? Ma dom. Tamam. Tamam. Mi vercu çend cê hedre kerdî bi, ez şara wazena têna biwanî. Tamam, tabii, tabii. Deyrî qedîyay. Tamê deyrî ruhê eskeran de mend. Heta şefeqî çew çim pîya nina. Mij û dûkî vano înat kerdibi û a nîna. Sinî tij rojhelatê ra xo ramojna, wirisan destê raştê ordîyê Osmanîyan ser o topî varnayî. Dima kî vano qey binê erdî ra yew veng vecîya. No veng jehrê eskeran qerfina. Ordîyê Osmanîyan zî a hel topê xo teqnayî. No hetê wirisan pey topana kerdî ser û bin. Kî vano qey pey topan deşt û qîlanê vêrînan lapat kerdinî. Topan ra pey wirisan, pey tifingan û sungîyan pey dima hîrê rey eştî sîperan ser. Labelî hem eskerî zaf pît ver vindêrtî, hem zî Osmanîyan pey topan paşt dayî sîperanê xo. Dengiz ra zî gemîya herbê yê Îngilîzan Vîperî ra xeylî topî varnîyayî wirisan sera û sîperê wirisan bî ser û bin. Hetê wirisana qêrî û wêrê eskeran siperan ra zaf rehet ameynî eşnawitişî. Eskerê Urisikî siperanê xo ra vecîyaybî teber, dest û lingê înan pey guleyê topan tira kewtinî û ge-ge ginayenî zerreyanê siperanê aleyê kurdan. Dima Wirisan heyna topî teqnayî. Yew di guley ginayî nizdîyê înan rî û erd ra herr eştibî zerreya siperan. Torê herra serdinî yew kerre girsî ameyî û ginayî tifingê Hesenî rî. Tifingê Hesenî benate ra sey qirş bi di cey. Tay cayê siperan pey herra bîyî pir û eskerî bin di mendibî. Eskeranê bînan pey destanê xwu waştênî na herr bierzî teber. Eke hetê Wirisan ra yew top biteqeneynî, hetê Osmanîyan ra pey paştdayîşê Îngilîzan û Fransizan di topî teqeyênî. Qey vengê topan birîyê, emirê seresker Serdarê Ekremî Muşîr Umer Lutfî Paşa ame. Qasimî û Elî Key Hemzayî destanê xo de tifingê xo siperan ra xo eştî teber. Arifî qêra Hesenî ra: "Sunguyê xo bigêri û bikewî mi dima." Kî vano qey mahşer bi. Mîyanê qêrî û wêreyê eskerî sey merceleyan siperan ra vecîyayî û eştî Wirisan sera. Himara eskeranê Osmanîyan zaf bîyî. Meyîtanê Wirisan sero pey tifingan pay şîyênî û Wirisî sey laser eştibî xwu vera û kiştinî. Leşa eskeranê Wirisan sey kolîyanê ternan erzîyaybî pîyeser. Wexto kî kurdî ordî kewtî tîyeman, vengê qerşunan û sunguyan kewtibi tîyemîyan. Kamî esker çi fîna xwu desta, sungî, kalme, xençer, kalanî, şimşer wewitinî yewbînana. Dest û lingî tira kewtinî sey similê xeleyî. Sey herbê Kurûdereyî tîya de zî alayê kurdan vernî de bi. Alayê kurdan kam Wiris tepiştênî, kiştênî. Hendê lez ver şênî kî Wirisî xwu tepîya antî. Sey pîzeyê mîşnayî Wirisî benate ra qelişnayî. Kî vanî qey alayê kurdan kokê Wirisan ardibi. Eskeranê Wirisan de eskerê Kazakî, Podolyayijî û Yunanî zî estibî. Dima yewna emir dîya û Îskender Paşayî pey 400 asparê xo yê hurdî kiştan ra eşt Wirisan sera û Wirisî vila bîyî. Nizdîyê 4 saet pirodayîş berdewam kerd. Fermandaro Misirij Selîm Paşa û Mîralay Rustem Paşa meydanê herb de merdî. Nizdîyê 2500 eskerê Wirisan merd. Peynîyê alayê kurdan de eskerê bînî ameyênî. Destanê xo de sungî, dest û rêyê înan de gonî bîyî. Nî wextî de Wirisan nizdîyê 20 heb topî pey dima teqnayî. Nî topan ra zafî ginayî alayê kurdan rî û benateyê alayê kurdan û eskeranê bînan de çalî xorî qomîyayî. No topan ra pey Wirisan heyna topî teqnayî. Asmên ra sey tor guleyî varayî alayê kurdan ser o. Yew gule gina kişta Arifî û Hesenî ro. No gule bedenê Elî Key Hemzayî û torê ey çend eskerî kerdî leti leti. Teyna nizdîyê 100 hebî eskerî mendibî. Wirisan der û dormeyê nî eskeran guret û bi wiriskî qêrayî. Belê, spas. Nika, Înşallah mi zaf derg niker mamoste. Nê, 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 yanî îdare ken. Belê, ma zanê yanî herbê Qirim, tabî yanî yew herb o, raşta no herb bîyo. Û ez yanî roman de hem hetê Osmanîyan ra hem hetê Rusan ra, Wirisan ra zaf qumandan bi nameyê xwu yanî ameyî nuştiş. Yanî tu no herb ser o bi taybetî yew xebat kerd mutlaqa. Ti kam çimeyan ra yanî îstîfade kerd, kam çimê wendî û enî namê çiqasên raştî, çiqasên kurguyî? Yanî ez îna vajî, mi ver seba herbê Qirimî yew xebato hîra û derg kerd. Mi herb ser o xeylek makaleyê wendî, bîlhesse ey kî pêserok û dergeyê kî akademî ra vejîyay, mi ey ser o xeylek mi makaleyî wendî. Dima sereskerêkî o wext îştirakê no herb kerdî, mi nuşteyê înan wendî. O semed ra ez eşkena vajî, yanî hetê Osmanîyan a nameyê sereskeran, fermaderan zafî ra raşt î. Yanî walîyê o çax, kam ke îştirakê herb kerdî, namê pêro raşt î. Hetê Wirisan ra zî namê zafî raşt î. Tabî tey sereskerê qij inî namê kurgî yî, la ez wazena eşkena ney vajî, namê zafî ra raşt î mamoste. Belê, tu, yanî güzergah, ez nayê vajî, ma yenî ucay ser o, ez bacî ay ser taybetî pers kena. Güzergah ez ti weş danî, yanî Sîwan ra heta Smolonskî, heta Roslow ti güzergah weş danî. No güzergah çiqas raşt o, çiqas kurgu yo? Heta Erzurum güzergah ca kerd. Ez ey vaj hetê Erzurum. Ino güzergah hetê Erzurum raşt o. O dima zî wext, yanî cayê Dengizo Sipî o güzergah zî raşt o. La Erzurum la heta Dengizo Sipî mi kurgu viraşt. La zaf menda, nameyê ey cayon vêreno, la o benate mi kurgu viraşt. O bîn raşt o mamoste. Tabî bîlhesse mintiqayê agêrayîş de o cayê ki nameyê vêrenê pêro kurguyê min ê. La yanî cayo ke mi ca kerd, mi ca da ca ci roman de, ama o cayo ke ez neşke ca bikî, mi kurgu viraşt. La ez texmîn kena kî o kurgu kî roman de vêreno, yanî mintiqayê Çolîg û heta Qirimî, o mintiqa bi mantiq sobna neşken şuêrî ca, yanî yona ca nîbeno. Belê. Ez, belê, roman de zaf taswîr estî, yanî temaşekerdo erjayê, ez şima pîyerin rê tawsîye kena ku romananê Îrfan biwinenî. Raşta romananê Îrfan de zaf weş taswîrê tabîat esto, taswîrê şexsanê însanan esto, heta kincî însanan weş yenî taswîrkerdiş. O roman de zaf îdyom yenî şoxulnayîş, vatê verînan, vatê verînan ra zaf merdim eşkeno vac, yanî îdyomî kî zazakî de estî, heyato, cuya rojane de yenî şoxulnayîş estî. O na roman de zaf ca ca ti meselan donî Qasim Vatiş. Eger ez xelet nêbî, belkî Arif Buz, Qasim Vatiş. O nê meseleyî zî yo qisim yin meselê ma kurdan ê, yo qisim yin iz, yanî yo tu bi xwu nuştî, o yanî zo çîyo zaf muhîm o. Pekî, yanî ma vaj gayê tu, amancê tu çi ya ku tu na roman bi meselanê folklorîk zî kerda doletî, yo reng dawo ci? Mi va, yanî îta de taybetî û amac yo ta çî tu esto, yanî yo gayê tu esto, no Tabî, mamoste, enke, roman de wina raşt amo. Yanî helek ma yo zazakî yo roman yo çî nusên, ez wazena kî ma pey îdyomon, pey vatê verînon, pey meseleyonê ma yê kurdan ma inîn biqenşnî, yanî ma neqişnayîşê înan virazî. No hem reng dano roman nuştenê ma, hem zî nî îdyom û vatê verînî kî pey nuştiş vîn nibênî yanî. Ez ney bawer kena, ma çiqas binusî, ma çiqas qal bikî, eke ti binusî, inî monenî, ma ra pey zî monenî, vîndî nibênî, ama pey qaldiş, yanî qal kerdiş sey wel vila beno şeno, la nuşte wîna nîyo. O semed ra tay meseley estî kî mi guştarê kerdî nuştî, tay zî mi lîsansan ra guretî, tay zî mi şar ra guretî. Xora ey kî mi teber ra guretî, mi pêro çimê înan binê kitab de nuştî. Mi tay kitabê şima ra lîsansê berz ra mi guretî, tayê zî mi bi xwu nuştî. Yanî ez zaf çî winên ra hes kena. Yanî yok, helek mi yo nuştê xwu nuşt, ez xwu zer ra, xwu mezg ra, ez wazena kirdanê ma ser meseleyan dekî. Inî meseleyî nî zafî ez bi xwu nuşena. No zî seba mi yo zaf xo zaf rind o, pîl o yanî. O semed ez Pê îdyaman, vatê verînan, meseleyan, sanikan, ez nuştena xwu wazena bikî rengîn û xurt. Belê, tabî no, yanî hem hetî metoda, yanî weş o metodo ro reng dano roman, yanî hem zî tu va, bi no şekil nê vateyî verînan, îdyomî, meseleyî manenî, yanî benî vila. Xwu çîgo, yanî yew çîgo, yew ziwan keno doletî, nuştiş o û nuştiş zî roman zaf zaf, yanî muhîm o. Roman edebîyat de merheleyo tor berz o. Ma nayê zanî. Tu behsê çîz kerda, behsê cuyê înan ê esîrtîye zî kerda, ê nê, ê Rosto zî kerda. Tabî wextigo, yanî Peter Lerch behsê cuyê înan keno. La mi vina tê, çî tu yo, nuştiş tu yo, tasvîrkerdiş tu yo, Peter Lerch de binê nakokî, binê çelişkî, binê nêpîyegirotiş esto sankî. No zî kurgu tu yo, an ti hûn tarîhî çimeyan ra giroto uca de nê esîr. Nê, mamoste o, cuyê yino hepis pêro kurguyê min a, mi pê qast o qidi kerd. Yanî ez hela, yanî ez xwura ina yo romanê tarîxî nîya, ez nê zaf wazena vajî. Na yo romanê tarîx ra îlham gurete ya. Tamam. Yanî xwura mi sifte ra va, yanî mi têna jo ra yo îlham guret, o çiqas herb, tarîx, o nameyê sereskeranê pîlan estê mi ca da ci, la pêro kurguyê min a. Yanî ey karakterê kî vêrenî, derdê yin, çi heyal kenî, çi wazenî, ê pêro mi viraştî yanî. O cuyê yin zî pêro mi viraştî. Mi xwu zerd, mi yo xarîta kerd, hetê hepsxane mesela, ca de ke tede manenî, dima cuyayîşê yin, dima o wext însan sinî, yanî esker, merdim çi geno pira, çi weno, sinî cuyeno, ez ên ser binê xebitîyaya, o dima mi pêro kurguyê xwu viraştî yanî. O pêro kurgu yo, yanî zaten zaf rehet a, zaf hîra û zelal a. Belê. Belê, yanî çîgo ti nuşto cuyê înanê esîrtîyê çi ya? Yanî ma vac rasteqîn a, yanî raştîyê tê esta, xwu herb kay qican nîyo û kes esîran sê paşayan esîran rê muamele nêkeno. Xwu heme dinya de, heme tarîx de esîr heme hemen wina cuyayî. Tabî Peter Lerch zaf bi çî, bi detay heyatê înenî ucay ninuseno. Bu binêna belkî çî keno, ma vacî îdealîze keno. Mesela Peter Lerch vano, çi diz, qehremanê înan ra Hesen yit, yanî Hesen zaf yo caw muhîm geno. Vun Hesen wextko çarşuyê Rostov ra gêrayne, vun şar Rostov ameyne temaşe kerdenî ke sinî wina yo baba egît o, yanî wina xwu ser, pak, Vartoyij ma vunî, Gimgimij ma vunî semt bi, yanî wina yo însan o baba egît bi. Ez ay zî wazena îta de vacî. Riyê agêrayîş, tabî riyê agêrayîş ê roman, ma vac, tor beşê roman ê bi heyecan, ê bi kelecan, ê ki merdim geno mîyanê roman û xwu ya beno û riyê agêrayîş o. Uca ti zaf weş, yanî tasvîr kerdo, zaf weş ardo ziwan. Pekî, honcî îta de yo qal, yanî normal o tabî, ama mutleqa honcî yo amacê tu esta, ti behsê kurdanê o wext a mintiqa kenî. Îta tu weş çi bidî, çi biyarî ziwan, yanî amacê tu çi bî? Mamoste, tabî ja yo armacê mi ya esta, qetî ya esta. Yanî ma zaf rind zanê kî kirdê ma heta ê welatan şî ja cuyay û wayirê ê welatan bî. Mi ja, yanî mi sinî na roman rê dest pê kerd, mi waşt ona sey yo fîlm ez yo çî biyarî binati. O agerêşê yin zaf heyecan da mi. O semed ra yanî çîyo ke mi, qismo ke mi nuşt, Mi tor zaf wextê agerîşt ra zef guret. Ja de xeylek armancê mi bibî xwu ra, mi xwu mezg de yo coğrafya viraşt uca de. Ez onîyaya reyerê yînê remayîş ra, la enî cayê ke mi ja tasvîr kerdî, namê dayî ci, pêro yo kurguyê min ê. Heta Azerbaycan, uca ra zî ma ran zaf rind ma zanî kî kirdê ma ja zaf cuyay. Mi pey qas, yanî mi ca yin ra behs kerd. Armancê mi çi bi? Ey wextan uca de şarê ma zî cuya, ey erd ma ra dûr nî, xerîb nî. O semed ra mi bîlhesse zerri ra mi ca da yin. Ez, mi niwaşt yanî ma yin xwu vîra bikir. Kalikê ma, ez vana yanî zaf wextonê verînan de uca cuyay, uca de dej antî, zaf çi ame yin serre. O semed ra mi bîlhesse pey qas zerra mi ca da înan. Yanî uca de, yanî Azerbaycan û ey mintiqeyê bînan de kird zaf bî o wexton. Coka mi ca da ci. Belê, spas, Orhan Kaya perseno, Îrfan ça ra yo, mi sere de va, Îrfan Sarcanic o, Orhan Sarcan hol zano. Sarcan o girêdayê Depî yo tabî. Ez nayê zî vacî, yo hefte cuwa pê, cuwa ver ma, min û Îrfan ma Depit yewbîn dî, yo şund ma pîya çay şimit, nê kitab xwu zî, yanî da mi, dîyarî kerd, o bi îmza, mi kitab iz enî rojan peyînan wend. Belê, na wazenê yewna yo parçe biweno roman ra, û ma Tamam mamoste. Ez na rê zaf derg nêkena. Belê. Payîz visneya xo eştibi çerê Xerzonî ser. Bintareyê çerê zerdî ra rerê herre surunî xo resnayenî mîyanê Xerzonî. Çiqas pê astora xo şîyenî, erdê zitî ra her tofik vetînî. No reyer ci rî sey emirê yew extîyarî derg ame. Resa çend valeranê dergan. Valeran sey cinîya kokimî pelî rişnabî erdî. Vecîya deşt ser û Xerzon dî. Deşt sera Arifî raştê merdiman ame. Qet nêewnîya rîyê înan ra. Kişta înan ra sey tajî pê astora xo da ra şi. Mîyanê daran ra banê Xerzonî sey yelung pey şîyayî bî. Erdîş û gijikê ci sey teleyê huşkî kewtibî tîyemîyan. Nika bibi 33 serre û sipî sey pîleyê vewrî kewtibî gijikê ci. Muyê ci bibi sipî, kincê ci dirati û leymin bî. Lez da astora xo û axirî corê dew di bano herinê keyenê yê vistoreyê xo dî kî vatenî qey nika gan dano. Qirika ey bî ziwa. Hetîca, Hetîceya mi, eke to ez xo vîra kerda, ez to kişena. Ney, ney, ti mi ser vinderta. Ti Yadinê mi ra şarmîyena. Ti çîya wînayîn nîkena. Xemgîn bi. Xo zerdi hezar ray kerdinî we, şîyênî ra û newe ra viraştênî. Hetîca, eke ti kewta verarda yewna merdimî, eke ti bi destanê mi destê yewna merdimî ginayî leşê to, eke bî mi yewna merdimî boya to anto xo zerre, ez to peynî destanê xo xeniqnena. Ez o merdim zî xeniqnena. Qey xatirê lajê xo ez to rî a paşta wetin de yew mezel kenena û her erzena ser. Lajê xo gena û nî welatî ra darena şina. Nîkewt mîyanê dewî, leyê banan ra şi û kewt qeymeyê banê vistoreyê xo. Arifî çimê xo vilnayî. Sey na hel o herb ard xo vîra. Sey na hel dengizo sîya ard xo vîrî. Sey na hel o hepis ard xo vîrî. Sey na hel şewa remeyşî ard xo vîrî. Heta ke qeyma qedîna kî vano qey emirê ey ra emir vîyart. Tîja yerê yê Xerzonî serê astorî ra deyenî paştîya ewri. Pey ziwanê xwu fekê xwu kerd hît. Sey veşt sareyê xwu kerd û berd û ard. Ame verê berî, astor ra ame war. Verê fekê bêr de, serê palkursî de vistorê xwu dî. Pîr merdim bi, extîyarêko kuezik bi. Belê, reyna spas kena. Ma hêdî hêdî yenî, yanî, peynî bernameyî. Îta de, ha, yanî, yew romanê to ya Ti Tewrê Payîza Şîya de zî bi, îta de zî bi. Yanî malla esto. Û no malla rolî ey cimat de muhîm o. Tu rê wina eyseno ku malla muhîm yew fîgur o. Yanî gelo çira heyatê tu de cayê mallayan muhîm o, an jî ti raştîyê cemat yanî wazên biyarê ziwanî ta de? Yanî aslında o wext goreyê dem mi yew karakter da mallayî. No heyatê mi de nê, o wext cuyê şarê ma de xwura merdimê dînî, îlim sey her cemat, sey her milet de ma de zî zaf muhîm î, inka zî muhîm î. Coka ez waşta yew sipê erdişê dew roman de ca bidî cî. O nizî mi xwu rê mala munasib dî, mi qey mala munasib dî. Yanî verîn, wextê verînan de zî, nika de zî şarê ma qîmet dono mallayan, eyin goşdarê keno. O dewlet zî aw wextan zafî çîyan dewan de bîlhese pey mallayan hal kerdinî. Coka mi ma yo karaktero malla mi ca da ci. Belê, yanî spas, pîyerî raştî. Yew cêrnot wazena ez îta de vacî, an jî notê cêr. Romananê tu de binê tayê îdyoman tarîf kenî, yanî bi tirkî, tayê qalan zî, yanî ge-ge tarîf kenî. Tabî verê vînayê mi, roman de şart nîyo merdim hêna tarîfî îdyoman bido. Heta qalan zî zaf şart nîyo. Romananê tarîhî de bi nê notanî cêr tayê hadîse yenî îzahkerdiş, an jî tayê cayê cografîk yenî îzahkerdiş, tu no zî kerdo. Lakin her nuştox xwu, yanî bi wext, bi xwu yew ziwanî xwu îcad keno. Yanî zaf nuştox estî kî tayê, ma vac, terîm, tayê qal, tayê çekuyî têna aîdî înan ê, wendoxê înan, înan ra fam kenî, ziwanê înan ra fam kenî bi wext. Gelo no şart o, yanî ti no çira tu, yanî no metod vîcnayo? Ti tarîf kenî îdyoman. Mamosta, persa mi zafî pers şima fam kerd, çekuya pînî şima eşkin newe ra vacî? Va gelo, yanî şart o ti çira nê, yanî tay îdyoman bi tirkî hena tarîf kenî, tay qalan tirkî tarîf kenî roman de? Armancê tu çi bî yanî, yan zî tu? Ay cêk bi tirkî nuştî. Belê. Tay îdyom tu nuştî, mesela tay vatê verînan, tay, yanî qalî ke mîyanê ma, mîyanê şarê ma de, yanî sey îdyom yenî vatiş, tu tirkî înan nuşta. Yanî. Mamosta, aslında ez wazena no het de binê xwu rehne bikî. Yanî mi niwaştin ez ê çîyan binusî, tirkî hîn bin de binusî, raşta bi rastî. La romana verînan de zaf embazan va ma tey çîyan fam nêkerdî. Yanî şima zî zanî, yanî îdyamê ma, vatê verînanê ma goreyê mintiqayan bedilîyeno. Mesela yew qal, yew îdyam yew ca de esta, yew mintiqa de çin a, embazan zaf çî kerd. Yanî va eke ti tirkî binusî ma hêna baş rind fam kenî. Coka mi tirkî hîn bin de nuşt. La yanî o semed ra mi binê nuşt. Nîyo, yanî îcab nêkerdêne mi tirkî binuştinî. La nika tay embazî newi dest pê kenî, tey zî wazenî baş, hîna baş fam bikî. Mi coka nî nuşt. Yew sebeb zî mi hela bî zî va, yanî Tay maneyê çekuyan yan zî vateyê verînan, îdyoman goreyê mintiqayan bedilîyeno. O semed mi bin de tirkî înan zî nuşto. Yanî armancê mi, meqsedê mi hîna rind baş bêro famkerdiş. Belê. Hetê wendexan ra. Belê. Yanî ê mi tabî yew fikir o, yanî ez nivana raşt o an jî xelet o. Wê ê mi sey yew fikir yanî mi ard werte. Belê, ewra pê projeyê to çi yo, ti çinay ser xebitîyeno, xebitîyenî? Ez texmîn kena tu lîsansê xo yo berz qedna, wina nîyo? Mi lîsanso berz qedna, şikir, ez nika ha seba doktora xebetîyena. Yanî hetê wendişa ma doktora ser ez wazena bikira, nasîb tabî. La hetê xebata ez inî ruejon zaf kêfweş a, zaf sareberz a, yew heyecano pîl mi de esto. Mi seba romana hîrêyin dest pê xebat kerd. Heta bîşew ez onîya azmîn ra, mi nameyê romana hîrêyin zî mi dî. Yanî çend hefte yo mi zerr de bibo yo derd. Yanî yo namo weş kî, yo namo kî ez pê qeyil bena. Name bi zerrîya mi, mi name zî dî. Ez nika seba romana hîrêyin ha xebitîyena, mi dest pê nuştiş zî kerd. Xo ra nêzdî yo bîyo yo serr o ez seba romana hîrêna hedreyî kena. Yanî kurgu, karakter, hîkaye, ca, sobîna seba romana hîrêyin mi zaf, xeylî zaf mi çekuyî, îdyomî, vateyê verûnî mi ardî pîyeser, mi nizdîyê çar panc heb ferhengî serra heta peynî mi qedînayî, mi nî ra çekuyê rindî ya da çikî mi weştînî mi ey not guretî, ez pêrîn şuxulnena. Nika ez înşallah seba romana hîrêyina xebitîyena. Belê, zaf zaf spas kena Îrfan, ti ame honc reng da bernameyê ma. Qenye bi ma îta di hem coğrafya Kurdistan yê yew mintiqa ser o qisey kerd, hem roman ser o qisey kerd. Ez zaf spas kena û tu rê serkewtin wazena. Wazin qalê xo ya peyîn vac, ma ame peynî bernameyî çimkî. Yanî mamoste, ine firsato ke şima daw ma, ez seba na firsat zaf spas û teşekur kena şima rê. Tay cayan de vengê şima zaf weş name mi, coka belkî beno ke mi yew çî xelet fam kerdo. Yanî. Nika ra heq ro helal bikin, qusurê mi rê mewnî, eke ma temaşa kenî, seyr kenî. Seba no firsat ke şima da mi, mi romanê xo ra binê behs kerd, zaf teşekur û spas kena. Ey kî ma temaşa kerdî, wextê xo dayî ma, ez pêrin ro zaf teşekur û spas kena. Înşallah ke Huma çiqa emir da ma, da mi, ez wazena binusî. Ziwanê ma zaf yew ziwano delal û şîrin o, sihrin o. Yanî mi gore pê Zazakî hemî çî yeno nuştiş yanî. Hemî roman zî, şîîr zî, hîkaye zî. O semed ra yew kemasîyê ziwanê ma çin a, kemasîyê ma ya. Çiqas ma dest ra ame, gereke lazim a ma no ziwan hem qisê hem qal bike hem zî binus. Belê, ez zaf zaf spas kena. Û hem mêz tu rê hem qelemê tu rê quwet bo. Înşallah ti wina dom kenî. Ma o bi no nuştişê xo yê romanan hem edebîyatê kirdkî hem ziwanî kirdkî rê yo hetkarîyê tu bena, ti yo faydê tu beno. Zaf spas. Temaşekerdoyê erjayê ma reyna amê peynî bernameyê xo yê Vîr û Vate. Ez şima heme temaşekerdoxan rê spas kena. Heme embazanê ke bi komentaranê xo destek da ma û taybetî zî umbaz Orhan Kaya rê zaf spas kena ku bi zaf komentaranê xo bernameyê me kerd doletî. Û embazanê teknîk rê, Kek Mehdî û Ozan rê zaf spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn.